Buenas tardes, mi nombre es Catalina Montoya, soy profesional del Centro de Laboratorios. En este caso vamos a hablar de soldadura con arco eléctrico. Entonces vamos a iniciar con el contenido. Entonces sería como primero vamos a ver un poquito de las generalidades. Vamos a ver los motivos principales de utilizar el establecimiento de un arco eléctrico. Vamos a mirar cómo es un cordón de soldadura y vamos a ver unos ejemplos de soldadura. Entonces, en las generalidades tenemos que los procedimientos de soldadura más empleados industrialmente son aquellos donde la fuente de calor tiene un origen en un arco eléctrico. La soldadura por arco eléctrico se basa en someter a dos conductores que están en contacto a una diferencia de potencial, por lo que termine estableciéndose una corriente eléctrica entre ambos. Si posteriormente se separan ambas piezas, se provoca una chispa que se va a ionizar al aire circundante, permitiendo el paso de corriente a través del aire, aunque las piezas no estén en contacto. Entonces, los motivos principales para utilizar el establecimiento de un arco eléctrico son: genera una concentración de calor en una zona muy delimitada, se alcanzan las temperaturas muy elevadas, mayores a 5000 grados centígrados, se pueden establecer en atmósferas artificiales, permite la posibilidad de establecer en forma visible arco descubierto o invisible arco sumergido o encubierto. Permite la posibilidad de establecerse de diversas formas, estableciendo diferentes métodos de soldeo según el caso. Entre la pieza hay un electrodo fusible, entre la pieza hay un electrodo no fusible, entre dos electrodos fusibles o no fusibles, entre las propias piezas a unir. Entonces, existe una gran variedad de procedimientos de soldadura donde la base de la fuente de calor es el arco eléctrico. Todos estos procedimientos se pueden agrupar en dos grandes grupos, por arco descubierto y por arco encubierto. Entonces, los procedimientos que se agrupan en cada grupo son: entonces, en el arco descubierto encontramos la soldadura por arco manual con electrodos revestidos, soldadura bajo gas protector con electrodos no fusibles, soldadura bajo gas protector con electrodo fusible. Y en el arco encubierto encontramos soldadura por arco sumergido, soldadura por electroescoria. Este procedimiento, aunque en realidad es un procedimiento de soldadura por resistencia, el comienzo del procedimiento se realiza mediante un arco eléctrico. Prácticamente para el caso de soldadura por arco eléctrico se aplican para todo el sector industrial, debido a las opciones que presentan tanto su automatización como su gran productividad. Entonces, bueno, como otro punto vamos a ver el cordón eléctrico de soldadura, el cordón de soldadura. En todo cordón de soldadura se puede distinguir las siguientes partes que se presentan en la siguiente figura. Entonces aquí vemos que tiene una garganta, una zona de soldadura, una cara, pie, un lado. Tenemos zonas de penetración, la raíz, zona de transmisión, tenemos otro lado y pie. Estas son como las partecitas que tiene. Vamos a ver las partes del cordón. Entonces, la zona de soldadura es la parte central del cordón que está formada fundamentalmente por el metal de aportación. La zona de penetración es la parte de las piezas que ha sido fundida por los electrodos. La mayor o menor profundidad de esta zona define la penetración de la soldadura. Una soldadura de poca penetración es una soldadura generalmente defectuosa. La zona de transición es la más próxima a la zona de penetración. Esta zona, aunque ha sufrido la fusión, sí ha soportado altas temperaturas que la han proporcionado un tratamiento térmico o posibles consecuencias desfavorables, provocando tensiones internas. Los cordones también se clasifican en tres criterios. Entonces, el primero es por la posición geométrica de las piezas a unir.
Entonces aquí se utiliza soldaduras a tope y soldaduras en ángulo por la posición del cordón de soldadura respecto al esfuerzo. Entonces aquí se utiliza el cordón frontal, cordón lateral y cordón oblicuo. Y por la posición del cordón de soldadura durante la operación de soldeo se utiliza el cordón plano, que se despliega con H, cordón horizontal u horizontal en ángulo, que se designa por una C, el cordón vertical, que se designa con una V, y el cordón en techo o en techo y en ángulo, que se designa con una T. Entonces estos son unos ejemplos de soldaduras a tope. En prolongación, a tope en T, a tope en L. Ejemplos en ángulos, entonces tenemos ángulo en rincón, que sería esta imagencita que tenemos acá, ángulo en solape, que sería este, ángulo en esquina, ángulo en ranura, que sería este que tenemos acá. Tenemos también clasificación de los cordones de soldadura respecto al esfuerzo. Entonces tenemos el frontal, tenemos el lateral y tenemos el oblicuo. Y ya pues aquí una imagen como con todas las posiciones que se pueden tener durante el proceso de soldadura. Todo el tipo de cordones que se pueden hacer. Entonces aquí tenemos el cordón en techo. Tenemos el cordón en techo. El cordón en techo y en ángulo, que sería como este de aquí. Tenemos el cordón vertical en B. Tenemos el cordón horizontal en ángulo, sería este de aquí. El cordón plano, este. Y el cordón horizontal, que sería en tipo C. Bueno muchachos, esto es con ayuda del profesor Iván. Nada más que agradecerles, muchas gracias.